будзе сведчыць пра Бога. Яшчэ больш выразна, калі гэта будзе саюз двух людзей, якія шукаюць Бога паводле прыгожага апісання ў псалмах. Двое тых, хто з ім, таму што зразумелі, што Бог вялікая рэальнасць, таму што Бог цікавіць іх больш за ўсё. Колькі з вас я ведаю, як тых, хто сапраўды шукае Бога. Такі дом з'яўляецца месцам пакланення. Не толькі ў тым сэнсе, што муж і жонка з'яўляюцца Хранит подсить. Мой Отец, ты царь над всей землей. Я не боюсь, мой Бог со мной. Найду покой в тебе, Христос. Верю я в могущество Твое. Найду покой в тебе, Христос. Верю я в могущество Твое. Пусть бушует шторм и гром гремит, над бурей буду я с тобой парить. Мой Отец, ты царь над всей землей. Я не боюсь, мой Бог со мной. Пусть бушует шторм и гром гремит, над бурей буду я с тобой парить. Мой Отец, ты царь над всей землей. Я не боюсь, мой Бог со мной. Пусть бушует шторм и гром гремит, над бурей буду я с тобой парить. Мой Отец, ты царь над всей землей. Я не боюсь, мой Бог со мной. Усіх нас справай экіп Нотр-Дам не выпадкова. Але што з гэтым рабіць? Як канкрэтна я магу служыць табе праз гэты рух? Канкрэтна зараз, калі ўсё так змянілася і ўсё так няпроста, так незразумела. Езус, ты бачыш маё сэрца, бачыш маё пакліканне ў гэтым руху. Дапамажы яго распазнаць і годна выканаць. Забяры страх, падмацуй энтузіазм. Votre foyer rendra témoignage à Dieu de façon plus explicite encore. S'il est l'union de deux chercheurs de Dieu, selon l'admirable expression des psaumes. Deux chercheurs dont l'intelligence et le cœur sont avides de connaître, de rencontrer Dieu, de lui être unis parce qu'ils ont compris que Dieu est la grande réalité, parce que Dieu les intéresse plus que tout. Combien parmi vous je connais de vrais chercheurs de Dieu? Un tel foyer est un lieu de culte, non seulement en ce sens que les époux sont ses adorateurs en esprit et en vérité, que leurs enfants sont élevés pour être eux aussi des adorateurs, mais en ce sens également que cet élan d'adoration oriente les cœurs et toutes les tâches à longueur. Le foyer chrétien est cette église en réduction dont parlait saint Jean Chrysostome. Oui, comme en certaines régions du monde, la famille chrétienne reste la demeure de Dieu parmi les hommes. Et parce que Dieu y demeure, c'est un lieu où Dieu agit. Continue d'opérer ces mirabilia, ces grandes choses dont nous entretient la Bible. C'est une histoire sainte que l'existence d'un foyer chrétien, parce que c'est une histoire conduite par Dieu. Et ceux qui viennent lui demander l'hospitalité, qu'ils en aient conscience ou non, y trouvent celui dont c'est la demeure. Je voudrais vous avoir communiqué ma conviction qu'un foyer de chercheurs de Dieu est, dans notre monde qui ne croit plus en Dieu, qui ne croit plus en l'amour, une théophanie, une manifestation de Dieu, comme le fut pour Moïse ce buisson du désert qui flambait et ne se consumait pas. Для пачатку такое сцвярджэнне. Малітва непазбежна вядзе да дзеяння, да задач у грамадстве і ў касцёле. Сапраўды, калі чалавек верны малітве кожны дзень выходзіць насустрач Богу, любоў да Бога хутка развіваецца ў ім. І развіваючыся, гэтая любоў садзейнічае, што ў чалавеку, які моліцца, узрастае ўсё большае жаданне прышэсця Божага валадарства. Гэта значыць поўнага ажыццяўлення яго справы на зямлі. Гэтае імкненне, узрастаючае ў сэрцы хрысціяніна падчас яго малітвы, як можа не прывесці да жадання асабіста унесці свой уклад у прышэсце Божага валадарання? Як мог той, хто моліцца, не задаць сабе пытанне, якога супрацоўніцтва ён ад мяне чакае? І хутка, калі слухае Пана, ён зразумее, якой задачы павінен прысвяціць сябе. Бо Бог з нецярпеннем, калі можна так выказацца, чакае завяршэння справы стварэння і адкуплення, якую ён пачаў і мае намер здзейсніць з удзелам людзей. Трэці аспект, які я прапаную вам, гэта дзеянне, якое здзяйсняе хрысціянін, што вядзе яго да малітвы. Бывае, што каб адгаварыць хрысціяніна ад малітвы, ім кажуць: не трэба ісці маліцца, каб пачуць Бога. Бог таксама гаворыць і перш за ўсё праз рэчы, праз людзей, праз падзеі. Гэта бясспрэчна, тым не менш, дакладна таксама, што чалавек дзеянне адчувае неабходнасць запаў. Гэта адна з прычын, чаму я казаў вам. Дзеянне з'яўляецца стымулам для малітвы. Лодка была уже посеред моря. И в четвертую варту ночи Иисус пошел до своих учней, идучи по морю. Петр сказал ему: Госпадзе, калі гэта Ты, загадай мне прыйсці да Цябе па вадзе. І Ён сказаў: Ідзі. І выйшаўшы з лодкі, Пётр пайшоў па вадзе. Твае рукі, вось мой край, не патануць мне, Твае рукі, бераг мой, калі навокал шторм, Твае рукі, вось мой край, і дасягну я гэтых распасцертых рук. Усё, па чым сумую я, ужо так блізка, у абдымкі рук Тваіх, ад холаду бягу, першай зоркі з неба знак, мне шлях пакажа, можа, сёння будзе цуд. Побач ты, бачу я, прагну я святла. Усё бліжэй быць да Цябе. Так хачу я. Хоць ісці часамі супраць хваль, лёгка я з Табой прайду. Па тых водах. Твае рукі, вось мой край. Твае рукі, вось мой край. Не патануць мне. Твае рукі, бераг мой. І абяцаны дом. Там ёсць месца для мяне. Заўжды чакае. Твае рукі, вось мой край. Побач ты, бачу я, Бач ты, чую я голас твой. голас твой. Побач ты, бачу я, Я прагну я святла. Усё бліжэй быць да Цябе. Езу, заўтра асноўны дзень калегіума рэгіёна Беларусь-Энд. Першы раз ладзім такую сустрэчу. Давяраем табе гэты час. Усіх, хто заўтра збіраецца прыехаць. Тых, хто рыхтуе, вагаецца, ехаць ці не. Абарані нас сваёй найдаражэйшай крывёю. Няхай усё будзе на тваю хвалу. Et d'abord, cette affirmation, l'oraison oriente immanquablement vers l'action, vers les tâches dans la société et dans l'Église. En effet, quand un homme est fidèle à la prière, l'amour de Dieu ne tarde pas à se développer chez lui et qui va tous les jours à la rencontre de Dieu. Et cet amour, en se développant, fait grandir en celui qui prie un désir toujours plus vif que vienne le règne de Dieu. C'est-à-dire que son œuvre sur terre parvienne à son plein accomplissement. Et ce désir grandissant au cœur du chrétien quand il prie, comment n'amènerait-il pas à vouloir contribuer personnellement à l'avènement de ce règne de Dieu? Comment celui qui prie ne serait-il pas amené à se demander quelle collaboration attend-il de moi? Et bien vite, s'il est à l'écoute du Seigneur, il comprendra à quelle tâche il doit se consacrer. Car Dieu est impatient, si je puis dire, de voir aboutir l'œuvre de création et de rédemption qu'il a entreprise et qu'il entend mener à bien avec le concours des hommes. Troisième point de vue que je vous propose, et cette action dans laquelle le chrétien s'engage le relance à l'oraison. Il arrive que pour dissuader les chrétiens de pratiquer l'oraison, on leur dise « Pas besoin d'aller à l'oraison pour écouter Dieu. Dieu parle aussi, et d'abord, par les choses, par les hommes, par les événements. » C'est incontestable. Mais il est non moins vrai que l'homme d'action éprouve le besoin de prendre et du temps et du recul pour mieux comprendre précisément ce que Dieu lui a dit par les hommes, par les choses et par les événements. C'est une des raisons pour lesquelles je le disais, l'action relance à l'oraison. Справа не ў тым, каб навучыць іх маліцца. Справа ў тым, каб наблізіць Езуса да іх, зноў зразумеўшы, што для гэтага неабходна дзеянне ласкі Езуса. Але нарэшце такая наша роля. Гора мне, калі б я не прапаведаваў Евангелле, казаў святой Павел. І такім чынам паказаць ім Езуса Хрыста. У гэтым пакоі праз 3 дні я скажу ім, паўтару, вас любяць і любяць асабіста. І гэта менавіта тое, што змяняе жыццё людзей у той дзень, калі яны выяўляюць, што іх любіць Бог. І я кажу ім, вы любімыя на працягу ўсёй вечнасці, таму што у Бога няма паслядоўнасці часоў. Вас любяць асабіста, а не нейкай ананімнай заменай любові. Без гэтага не была б гэта любоў. Вас любяць такімі, якія вы ёсць. З вашым добром, з вашым злом, з вашымі недахопамі і вашымі вартасцямі. Вы агорнуты позіркам любові, пра які гаворыць Евангелле, калі прадстаўляе нам гэтую сцэну. Езус глядзеў на яго з любоўю. Гэта вялікая ісціна для пропаведзі, для паўтарэння, гэта тое, чаго жадаю і голад адчуваюць людзі. Ім трэба выявіць, што іх любяць, што іх любяць з непахіснай любоўю, што іх любяць, таму што гэтая любоў адкрывае ў іх самае нешта годнае любові. У той час, як часта яны чуюць пра сябе, што яны не вартыя любові. У той час, як не любяць саміх сябе. Гэта вялікае адкрыццё ў жыцці. Блізка ты, а я шукаю Духа Твайго. Чую лёгкі стук у дзверы сэрца майго. У ветры ціхім сыдзеш, што як дождж цёплы твая любоў. Ён, я адкрыў цябе наноў, твой бязмежна добры Дух Святы да мяне прыйшоў, як дождж цёплы твая любоў. Для мяне запаліў ты зор мільён, я адкрыў цябе наноў, твой бязмежна добры Дух Святы да мяне прыйшоў. Як дождж цёплы твая любоў. Для мяне запаліў ты зор мільён, я. Айцец Андрэй Кафарэль, добра тым, хто цябе ведаў пры жыцці, слухаў цябе, смяяўся разам з табой. Падаецца, ім прасцей маліцца аб тваёй беатыфікацыі. Не для галачкі, не для статусу руху, але шчыра, з верай. Будзем і мы спрабаваць быць шчырымі ў гэтай малітве. Езус, просім аб тваёй падтрымцы ў справе беатыфікацыі отца Андры Кафарэля. Дазволь яму дапамагаць сужэнствам, дапамагаць нам. Молитва о беатификации ксендза Анри Кафареля. Боже наш Ойче, Ты вложил в глубину сердца раба Твоего Анри Кафареля стремление любви, что без остатка влекло его к Твоему Сыну и вдохновляло говорить о Нем. Будучи пророком наших дней, он выказал достоинство и красоту призванию каждого человека, согласно слову, с которым Иисус обращается ко всем: «Приходи и следуй за мной». Он вдохновлял супругов величием таинства брака, который означает тайну единства и плодоносной любви между Христом и Церковью. Он показал, что и священники, и супружеские пары призываются для жизни в призвании любви. Он поддерживал вдов, ибо любовь сильнее смерти. Движимый Духом, он многих привел на путь молитвы. Охваченный пылающим огнем, он обиталищем Твоим был, Господи. Боже наш Ойче, представительством Пресвятой Богородицы мы Тебя молим ускорить день, в который Церковь провозгласит святую Его жизнь, чтобы все обретали радость следовать за Твоим Сыном согласно собственному своему призванию в Церкви. Боже наш Ойче, мы призываем отца Кафареля, чтобы он испросил нам милость. Отец Анри Кафарель, молись за нас. Magnificat, Magnificat, Magnificat anima mea Dominum, Magnificat, Magnificat, Magnificat anima mea. Magnificat, Magnificat, Magnificat anima mea Dominum, Magnificat, Magnificat, Magnificat anima mea. Magnificat anima mea Dominum, Magnificat, Magnificat, Magnificat anima mea. Пане Божа, спадзякуй таксама за гэты напраўда цудоўны вечар. Прымі нашую малітву. Пана Езуса адшукалі у святыні Ерузалемскай. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашыя, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу. Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. Сэрца Езуса, крыніца жыцця і святасці, змілуйся над намі. Святая Марыя, Каралева Ружанца Святога, Маліся за нас. Песня на благаслаўленне. Слава Пана у кожнім моменті, Бог і наш живий у сакраменті, Бог і наш живий. Святыя таямніцы Твайго Цела і Крыві, каб мы заўсёды.